An-uiridh, an dèidh tìodhlacadh mo sheanar, chaidh mi cuairt chun a' chladaich. Fhuair mi an sin rudeigin a dh'fhàg e agam, an t-uaireadair pòcaid prìseil aige fhèin. Nuair a bha mi ga chur air an uair cheart, rinn mi a-mach gun robh comas àiridh aige. Ghluais e tìom. Chaidh mi air ais aon uair eile a choimhead air mo sheanair. Ach daoine a-muigh an siud ag iarraidh a chomas. Droch dhaoine. Cùm sàbhailte. Tha an t-uaireadair air falach agam ann am bogsa, còmhla ri rudan annasach eile a bh' aig mo sheanair. Is mise Seonag agus is urrainn dhomh siubhal ann an tìm. Seonag, thig an seo. Seonag, a ghràidh, las faigh bogsa 's lìon suas e le leabhraichean bho rùm do sheanar. Mòr-mhìneach. Ò, 's e fìor dhroch oidhche a th' ann a-nochd. Am bi Mamaidh ceart gu leòr? Dearbh bidh, bidh i ann an leabaidh is bracaist a-nochd. Bidh i air ais slàn fallain sa mhadainn. A bheil thu a' dol a dh'innse stòiridh dhuinn, a sheanair? Tha an t-sìle seo a' toirt nam chuimhne stòiridh nach do dh'inns mi riamh dhuibh. An cuala sibh riamh air mòr-mhuineag? Cha chuala. Tha feadhainn ag ràdh gun robh i cho sean ri Noah fhèin, ach cha robh latha a' dol oirre. Bhiodh daoine a' tighinn thuice le iomadach ceist is deuchainn. Bheireadh i comhairle orra, is bheireadh i misneachd dhaibh son an t-slighe adhart. Ach mar a bha an ùine a' dol seachad, thuig daoine gun robh i a' faicinn seallaidhean dorcha a' dol a thachairt. Thòisich daoine a' smaoineachadh nach robh i gan cuideachadh idir, ach a' cur mallachd orra. Dh'fhàs iad fiadhaich, agus an uair sin eagalach, agus mu dheireadh thall ghabh iad gràin an uilc orra. Chaidh an naidheachd timcheall gun robh clann a' dol a dhìth, fear no tè an siud 's an seo. Aon latha, mo chreach, chunnacas gille òg a' dol a-staigh dhan taigh-tughaidh, agus chan fhaca e gu bràth tuilleadh. An robh i a' toirt na cloinne leatha? Bha feadhainn ag iarraidh cur às dhi, agus 's e seo an stòiridh a chuir iad mun cuairt, gun robh iad a' cluinntinn sgiamhail chianail san oidhche, 's gun robh mòr- mionag a' pronnadh chnàmhan chloinne airson a buidseachd. Aon oidhche, rinn dhà no trì dhaoine suas an inntinn an taigh-tughaidh aice a chur na theine. Ma bha mallachd no droch nì sam bith timcheall oirre, chuireadh seo crìoch air. An do bhàsaich i? Dè thachair dhi? Tha feadhainn ag ràdh gun do bhàsaich i iomadh bliadhna ro siud. Tha feadhainn eile ag ràdh gun do dh'fhàg i an t-eilean 's nach do thill i tuilleadh. Ach gus an latha an-diugh, tha iad ag ràdh gum faicear i siud 's an seo air feadh nam mòintich. An do thachair seo an t-Sigeamh? Chan urrainn dhòmhsa cus a ràdh, ach nach eil air fhàgail ach an tillidh agus a' chiste seo a fhuair mi anns an tobhtaidh aice. Dh'fhàillig e dìomhair orm an iuchair aice fhèin. Dh'fheuch mi a fosgladh, ach is dòcha gun ann glaiste b' fheàrr dhi fuireach. Uaireannan, bidh fuaimean neònach a' tighinn aiste. Sguir dhi, a sheanair. Dè tha thu a' dèanamh? Thugainn, tha sinn a' falbh dhachaigh airson tì. Ò, 's math fios a bhith air sin. Uill, ma chì thu a-rithist e, feuch an cuimhnich thu ràdh ris dè nì e air stut, Daddy. Aha. Uill, is dòcha gum bi rudeigin ann a tha e ag iarraidh a cheannach. Aye, glè mhath ma-thà. Tìoraidh. A Sheonag, bidh dìnnear deiseil aig an ceàrdaich. Thalla 's nigh do làmhan. A bheil thu a' reic stuth aig Seanair? Tha, a ghràidh. Ach dìreach na rudan nach eil feum againn air. Tha fear air an eilean an-dràsta 's e a' ceannach seann stuth. Tha e a' dol a thadhal oirnn. Mamaidh? An cuala tu riamh mu Mhòr Mìneag? Dè? Mòr Mìneag? Ach càit air thalamh an cuala mi riamh? Gu h-uile càil an àite. Seann sgeul gun brìgh, tha an t-eilean làn dhiubh. 'S mar sin, chan eil ann ach breugan. A Sheonag, dè tha ceàrr? Na can riumsa gu bheil cnatan a' tòiseachadh ort. Chan eil, tha mi ceart gu leòr. Ith do bhiadh ma-thà, mus fàs e fuar. Cuin a chaidh an taigh aig Mòr Mìneag na theine? Dùil agamsa gun do rinn cuideigin an stòiridh sin suas. Na can riumsa gu bheil thu a' tòiseachadh air seo a-rithist. Tha e deònach faighinn a-mach. Bha mise gu math òg nuair a thachair an tubaist ann an Coille Langais. 'S ann tràth sna seachdadan a bh' ann. 'S fhada os cionn bhon uair sin. Ò, ist. Ith do bhiadh, a ghobag. A bheil an uair agad? Chan eil, tha mi duilich. Seonag, a bheil for agad air d' obair? Seonag, an tig thu a-nuas mionaid? 'S dòcha gun toir thu seachad e airson deagh phrìs. Ò, chan eil fhios agam. Tha an deagh agus an diabhal cho fada. Chan urrainn dhuinn a reic. Na gabh buadhach. 'S e call a th' ann ge-tà. Bhiodh e math fhaicinn. Ò, a Sheonag. Seo duine a bha mi ag innse dhut mu dheidhinn. Tha ùidh aige ann an stuth sean fhasanta. Halò, a Sheonag. Seadh, dè chanas tu? Halò. Nach suidh thu sìos, a Sheonag? Tha mi ceart gu leòr. Dè th' ann? Tha do mhàthair air innse dhomh cho faisg 's a bha thu fhèin is do sheanair air a chèile agus bha mi airson faighinn a-mach mun an uaireadair a dh'fhàg e agad. Chan fhaigh thu idir e! A Sheonag! Tha mi duilich mu dheidhinn siud. Tha mi a' tuigsinn. Chan eil i deònach dealachadh ris. Cha tug mi for gun robh i cho mì-mhodhail. Chan eil e na ghnothach. Saoil an sealladh tu dhomh an t-uaireadair? Tha mi air siubhal astar mòr airson fhaicinn. Chan fhaic thu idir e. Tha fios gum faod e coimhead air, cha dèan sin dad a choire. Chan fhaic. Tha mi duilich. Tha mi a' tuigsinn. Tha mi duilich mu dheidhinn seo. Na gabh dragh. Tha e ceart gu leòr. Tha mi duilich gun tàinig sibh air astar 's gun dad agad air a shon. Chan eil fhios agam dè tha ceàrr oirre. Ma dh'atharraicheas i a h-inntinn, seo mo chairt. Uill, a bheil thu cinnteach nach do thachair sinn roimhe? Tha mi a' dèanamh aithne gun chuimhne ort. A bheil mise a' cur cuideigin nad chuimhne? Chì mi a-rithist thu. A Sheonag, càit an deach do bhodhaig? Cha deach do thogail mar siud. Bha e ag iarraidh an uaireadair. Cha robh e ach ag iarraidh coimhead air. Bhiodh do sheanair air a nàrachadh nam biodh e air do chluinntinn. Dè tha seo? Chaidh duine tro chèile son a dh'fhàg e cairt bhàn. Ò, tha mi cho diombach asad. Droch dhuine. Halò, Seonag. Fhuair mi d' uaireadair. Bheir e ùine mhòr dhòmhsa tilleadh air ais gu na seachdadan. Ciamar air thalamh a gheibh mise àite-falaich a tha air fàs bho chionn 30 bliadhna? Dìreach! A' chist a thug mo sheanair à taigh mòr Mìneig. Fosglaidh aon dhiubh am bogsa, tha fhios. Ach carson a tha na h-iuchraichean eile? Càit a bheil thu a' dol, a ghràidh? Mun cuairt. Cha bhi mi fada. Feuch nach tèid thu faisg air taigh do sheanar, tha e glaiste suas. 'S feumaidh tu ar cuideachadh feasgar, tha sinn a' dol a bhith a' gluasad bogsaichean. Nì mi sin, a Mhamaidh. Dèan cinnteach gum bi thu air ais son do bhiadh. Hello. Hello? Cò seo? Seonag. Ò, Seonag, fuirich an sin, bidh mi air ais ann an diog. Aon, dhà, trì, ceithir, 21, 23, 24. Sgudal, a sheanair. Leig leas an t-eagal a bhith ort. Cha thachair dad dhut a-staigh an seo a-nochd. Thèid sibh a-bhaile a-nis. Chì mi sa mhadainn sibh. A sheanair? Cò ris? A Cholaim, thig a chadal, chan eil dad ann. 'S math d' fhaicinn a-rithist. Cha d' fhuair mi riamh cothrom an t-uaireadair ud fhaicinn. Ciamar a fhuair thu mi? Chan eil cus uallach a ghabhail mar sin. Ach tha eagal orm gum feum thu an t-uaireadair a thoirt dhomh. An geall thu fuireach air falbh bhuam? Chan eil ùidh na grèine agam annad. 'S e an t-uaireadair a tha a dhìth orm. Sin e. Sìn dhomh e. An t-uaireadair! Mòr Mìneag! Tapadh leibh. Tha seo mar seann chuimhneachan. Dè tha sibh a' ciallachadh? Nuair a ruigeas tu m' aois, tuigidh tu. Chuir mi bileag a dh'fhàg mo sheanair agam, ag iarraidh tighinn 's ar sàbhaladh. Aidh, sin. B' aithne dhuibh mo sheanair? Ò, b' aithne, tha e a' fuireach faisg air seo. Tha e air turas an-dràsta, duine trang. Cha bhuin mi dhan àite seo. Tha mi... Ò, thuig mi nach buineadh tu dhan àite seo leis an aodach a th' ort. Cha tug thu dhut riaghailtean airson siubhal air ais ann an tìm, an tug? Tha fhios agaibh. Tha leithid againn ri bruidhinn air son ùine cho goirid. Ach an toiseach, gabh biadh, tha fhios agam gu bheil an t-acras ort. Dè tha sibh a' coimhead air a shon? Ò, chan eil dad. Bha duine neònach às mo dhèidh ag iarraidh m' uaireadair. An aithnich sibh e? Chuala mi mu dheidhinn. Siùbhlachan. Seòlta. Carson a tha e ag iarraidh m' uaireadair nuair as urrainn dha siubhal ann an tìm e fhèin? Tha e airson smachd a chumail air tìm gu lèir agus an rud a dh'fhan dhan t-saoghal a chumail mar eirig. Tha comas sònraichte aig an uaireadair sin agadsa, ach cha mhair e gu bràth, ruithidh an comas sin a-mach aon latha. Tha e a-muigh an siud ag iarraidh barrachd dha fhèin. A bheil tòrr againn a-muigh an siud aig a bheil comas siubhal ro thìm? Tha, ceithir no còig. Ceithir no còig a dh'aithnis sinn às aonais. Iarraidh gu leòr an rud a tha thusa air a shealbhachadh. Tha tìm prìseil, a Sheonag. Na coimhead falbh. Feuch nach siubhail thu ach nuair a dh'fheumas tu. 'S fheàrr nochdadh agus a dhol à sealladh nuair a tha i dorcha. Cuimhnich a h-uile nì a bhith freagarrach. Cuir ort aodach a bhuineas dhan dìon às a bheil thu. Chan eil thu airson daoine an aire a thoirt ort. Sin mar a tha droch dhaoine a' lorg. Bha mo sheanair deònach gun sàbhalainn sibh. Ò, tha fhios agam. Dh'inns e dhomh gun robh droch dhaoine a' dol a thighinn is gar toirt air falbh. Rud a thachras, tachraidh e. Ach 's dòcha gun goirtich iad sibh. An aon dòigh air mise a dhìon, 's e mo thilleadh air ais dhan àite cheart ann an dìon, iomadach bliadhna bhon an-dràsta. Ò, tapadh leat. Ciamar a gheibh mi dhachaigh? Ò, a ghràidh, gheibh thu dhachaigh, ach tha iomadach cunnart air thoiseach ort. Dè na rudan? Thoir am falach. Tha seo leat. Dè tha seo? Cuir an gleoc seo air ais ann an tìm, cha toir e idir air adhart thu. Na cuir e air absal, ach feumaidh tu siubhal a-nis. Chan eil mi a' tuigsinn, ciamar nach tèid e air ais? Chan eil ùine ann. Ach geall dhomh gun tadhail thu aon uair eile, mus tig a h-uile sìon gu ceann. Aye. Cheerio, a Sheonag. Faic thu nighean òg don t-ainm Seonag? Chan eil duine an seo. Tha fhios agam gun robh i seo a' bhùidseadh. Tha thu ro fhadalach. Chan eil mise uair sam bith ro fhadalach. 'S e cleasachd chunnartach a tha thu a' cluich, a chaillich. 'S dòcha gum bu chòir dhomh innse dha na h-eileanaich stòiridhean mun a' chloinn a thàinig a-steach dhan an taigh agad, 's nach tàinig a-mach a-riamh. Chì sinn an uair sin dè cho measail 's a tha iad ort. Chan eil eagal sam bith ormsa. Bu chòir dhut, nam biodh tu glic. Bu chòir dhomh air thusa a chur nad àite fhèin nuair a bha gairm agam. Tha cumhachd agad, ach tha thu ro fhadalach. Chì sinn mu dheidhinn sin. Bha dùil agam nach fhaicinn gu bràth tuilleadh thu. Ò, tha an t-àm a' dol dhachaigh.